Lah baras sudah siap ko. Tu kan lah, ko, ampek buah siapnyo. Buliah batu isi lah. Yo, den tu manuruik buku tu, yo. Manuruik buku, tapi nampak dek den nak Uda ko sadang paniang bana. Pasti ado salah isi ka dalam ko, yo. Ma salah isi den? Ko ori-ori ko. Ori-ori ko. Ma nan campua ko. Ori-ori ka kapalo Da, ori-ori ko Da caliak, ah. Kuah, si Pujiak Nati ko Da campua. Ko campua ko. Iko balado sado, a nan Da isi. Ado isi campua ko dek Da. Berang lah urang tibo paketnyo di situ Da campua sado. Iko ado tulisannyo di siko sajaleh den buek gadang-gadang ko, ah. Lai nampak ndak? Sajak malam den kecek ka Uda, baa ndak ado nan bisa Da cek alah, ndak manangkok utak lai. Baa caro lai? Buka liak. Ndak bisa ado berang lah urang, ndak sasuai pesanan, bagian jo ka urang, berang lah urang ka den. Ado mintak ori, yo, gin lah yang ori ko kurang tu lu. Ndak ado urang nan mamintak doh Da. Urang nan iko se nan mambali ginnyo. Kika ma kan agian. Kok dikecek gaek, alun lo gaek-gaek bana lai doh, tapi ndak pangana nak di kapalo. Iko, ko, ko, ah. Cik mancaliak nan di siko ndak bisa tu kan, yo heran den. Tu baa pangan lai. Buka liak. Kalau ndak tu komplain urang ka den, ndak dibali karupuak den bisa di urang lai doh. Dikeceknyo asa-asa mamasuak ndak sasuai pesanan tu ndak murah lanjo lai doh. Iko lah sampai jam 3 den mambungkuih, buka liak tu. Tu makonyo kalau mambungkuih paket tu jan sambia main HP, sambarang masuak jo. Lah nampak sajaleh-jaleh den manulis iko, ha, ha, ha. Sarancak-rancak tulisan den. Bisuak buek ketek-ketek karatehnyo, ori tu buek namonyo. Ketek-ketek ka sadang lai.